Shema Yisrael, En Sof Eloheinu Hashem Echad. Ve'ahavta et En Sof Elohecha uv'chol levavcha ובכל נפשך ובכל מאודך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצבך היום על לבבך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובישרת